Аҳҭнықалақь аҿы иҟоу Гәмаа рымҩа инаркны Камананӡа уназго амҩа, 2017 шықәсазы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын. Ари амҩа аура 15 километр инарзынаԥшуеит. Амҩа акатрани абетони рықәырҭәара адагьы имҩаԥган ацҳақәа рырӷәӷәареи адгьыл мҳәазарц азы аусурақәа. Аиҭашьақәыргыларазы раԥхьатәи асметатә хәаԥса инақәыршәаны иазоужьын 110 миллиони 920 нызқь мааҭ. 36 тысяч квадратных метров до сих пор не уложен. Сроки нарушены, графики нарушены. Так, у нас контракт был когда заключен? В 17-м году. С 17-го года долгострой получается у нас на 3 года с переходящим на 20-й год. Да. Стоимость контракта? 110. 110 миллионов. 110 миллионов, 15 километров, из них сделано 40% объема работ, да, так? По асфальтобетонному покрытию 68 миллионов контракт, а все остальные контрактные обязательства, да, выполнены. Искусственные сооружения все сделаны или нет? Все сделаны в 17-м году и приняты. Там вопросы есть к качеству работы? Никаких. Нет. Амҩа аиҭашьақәыргылара иаҿу ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны мҩаргылара аиҳабы Борис Ачба иажәақәа рыла, ас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит аиқәышаҳаҭра иаҿыз аусбарҭақәа рус ианаамҭаз иахьаламгаз иахҟьаны. По большой просьбе сельчан, значит, села Поквась и вышестоящих данную организацию нашу перекинули в Поквась на ремонт дороги. По смете было 84 миллиона. Мы выработали 11,2 километров, где-то на 45 миллионов. Два этапа поданы были КСки на 30 миллионов и на 15. Однако платежи 3 года никто не осуществлял. Вот и наложились долги на данную организацию. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ аекономика аминистр иазгәалҭеит, аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны амҩа аиҭашьақәыргылара иақәхарџьхараны иҟоу аԥара ҵәахны ишышьҭоу, апроблема зыхҟьо аусура аангылара шакәу. 3 года объект не ремонтируется, финансы выделены. Если у вас были поручения, значит, надо было пересмотреть контракты, остановиться, сделать взаиморасчёты с вашим заказчиком для того, чтобы не оставлять задолженности, и поручить другим подрядчикам эту работу сделать и довести объект, завершить его в установленные программой сроки. Вы понимаете, получается, что у нас идёт изменение стоимости фактической, может быть. Вы же понимаете, что цены меняются. Соответственно, необходимо увеличивать расходы. Объект стоит, люди ждут. Анонсировалось, что программа будет завершена в определённые сроки, и люди увидят дорогу. Но мы не можем допускать такое серьёзное отвлечение средств. Деньги заморожены 2 года. За эти деньги можно было сделать и другие участки в том числе. Амҩа аиҭашьақәыргылара зхахьы изгаз аргыларатә усбарҭақәа аплан иахьымӡозар, аусурақәа рынагӡаразы даҽаӡәы дадыԥхьалахоит ҳәа лҳәеит аекономика аминистр. В связи с тем, что у подрядной организации нет возможности, нет возможности продолжать работы, мы рекомендовали подключить другую субподрядную организацию. Более того, я знаю, что есть договорённости с иной субподрядной организацией, с асфальтным заводом, который готов продолжить и быстро завершить эти работы. Аекономика аминистр аусурақәа знапы рылаку аусбарҭақәа адҵа рылҭеит мчыбжьык иалагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иацырҵарц, аамҭалагьы ҩымз рышьҭахь ихдыркәшаразы. Саид Џьарсалиа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.